I served in the last war. I dealt in death, it was all I knew. But with the war now ended and my home destroyed, I cast my eyes to the horizon and the city of Stormreach. With tales of danger and endless riches, it called to someone like me, a warrior, a mercenary, an adventurer, a lost soul. This time fortune smiled upon me, for I have found many like myself, heroes from the far corners of the world. Dealers of death, life, courage. We charge into the abyss, searching for the ultimate reward. Setting steel and magic against impossible foes. And each time I wonder, will this adventure be my last? Now storms gather on the horizon. Evil rises from the waters of despair and misery. An ancient and terrible curse is upon us. Domat heeschen ech häerzlech wëllkomm hei bäi Dungeon and Dragons Online. Mir erstellen haut es Charakter an da weisen ech e bësse wéi d'Spill ass. Ech hunn scho bëssen, also ech hunn scho gespillt an ech hoffen et wäert iech esou vill Spaass maachen wéi mir selwer och Spaass mécht. An alles anescht wäerte mer gesinn. Bon, zu de Saachen, zu de Stiler déi mer hei hunn, erklären ech iech duerno méi. Bon, Nokampf hu mer, dann hu mer Zauber, Spezialiste sinn éischter esou Rogue, Ranger etc. An well mer jo solo ënnerwee sinn, wiele mer am beschten een, deen e bëssen eppes aushält a sech och vläicht selwer heele kann. Also dee Moment fält mäi Choix op de Kleriker. All déi aner, bah, dat gëtt e bësse vill, wann ech do misst alles erklären. Dat géif e bëssen ze laang daueren. Dofir gesi mer et no an no am Spill, fir e bëssen ze erklären an dorop méi anzegoen, wärenddeems mer spillen. Ech mengen, Dir wëllt och e bëssen eppes vum Spill gesinn an dofir erstellen ech elo mol mäi Charakter. Path, do maache mer, wiele mer kee fixe Path, well soss kënne mer näischt selwer wielen, sondern huele mer Customize. Next. Hei sinn eis Rassen, déi mer alleguer zur Verfügung hunn, déi verschidde Virdeeler hunn an och awer Nodeeler. An well mer e Kleriker maachen, Brauche mer, huele mer en Zwerg, ma praktesch e Kampfkleriker, een deen am Nahkampf kann sech heelen an och e bëssen Schued kann mat der Waff ausdeelen. Huele mer dowéinst en Zwerg emol. Sou, hei gesi mer da schonn eis Attributer déi mer kënnen ausginn. Mir hunn zur Verfügung 32 Punkten. An mir kréien nach eng Kéier plus 2 op eis Konstitutioun, eis Liewen, well mer en Zwerg gewielt hunn. Beschten huele mer Konstitutioun, brauche mer am meeschten, fir dass mer eppes aushalen. Stäerkt brauche mer och, fir dass mer Schued maachen am Nokampf. An eis Zauber si wäisheetsbaséiert. An Also dat gëllt elo fir de Kleriker, fir Sorcerer ass Charisma a fir Magier ass Intelligenz, mä dat ass elo net esou evident. Sou, dann hu mer 4 Punkten nach, déi gi mer aus op e bëssen Dex. Dex hunn, e bessere Reflex Save. Okay. An da gi mer op Next. Sou, hei sinn eis Skills, déi mer auswielen. Do brauche mer haaptsächlech Concentration mol, fir dass mer am während dem Kampf kënnen zauberen. An eis Heal-Fäegkeeten. Sou. Da gëtt eis Heelung besser, an dat ass och evident. An da komme mer bei eis Feats, déi mer kënnen auswielen. An do hu mer am Ufank, kënne mer do e Class Feat wielen, dat sinn déi giel, an en normal Feat, gréng. An gutt, domat kënne mer duerno méi ufänken. Am Ament kréie mer déi doen, plus eent fir Treffe mat Laangschwäerter a plus eent fir Treffe mat Laangbou. Well mer Nokampf ginn, huele mer Laangschwäert. Sou. Okay, dat brauche mer net. An gutt, gi relativ vill Feeds elo, mä ech huele mol déi, déi am wichtegsten erschéinen, well Toughness huele mer nach. Domat kréie mer méi Liewen, plus 3 Liewen éischt Level a plus weider Level kréie mer nach een extra Liewen fir all Level. Next. Dann kréie mer hei eis Zauber, déi mer, Level 1 Zauber sinn dat, déi mer alleguer zur Verfügung hunn. Do musse mer duerno, jo déi musse mer duerno memoréieren. Dat heescht do kënne mer nëmme verschidden Zauber all Kéiers huelen, eng gewëssen Unzuel. Dat steigt pro Level, awer déi do kënne mer elo alleguer wielen de Moment. Sou. Hei kënne mer nach eng Kéier iwwerpréiwen, ob alles richteg ass. An esouwäit géif ech soen, dass awer alles richteg ass. Moment, ech muss eng Kéier kuerz hei eppes kucken. Wann et elo hei ass. Nee, et ass natierlech net hei. Ma et ass net weider schlëmm. Da muss ech dat eescht ofschätzen. Okay. Hei sinn eis Skills nach eng Kéier, déi mer probéiert, dass alles an der Rei esouwäit ass. Hei kréie mer nach vun Zwerg verschidde Saachen, Class Features. Ok, an da gi mer op d'nächst. Ausgesinn. A mer ginn him eng Irokes. Sou. Rotor, gréng Aen, en Ier, nee. An den Zwerg brauch ëmmer e mächtege Baart, sou. An eng Aeklapp brauch en och. Perfekt. Hautfaarf also ass net evident, mee wat soll et. Mir uh ah ja, dat do gesäit e bësse schlecht kränklich aus. Ass mar esou, voilà. Dann gi mer en Numm. Dat éischt wat mer afält einfach. Nonumm kritt den feinen Här och. An mir wielen natierlech net Lawful Good. Well doch Lawful Good fir Kleriker ass passend, absolut. An dann gi mer op Create. Sou, gesi mer hei eise Charakter a Lompen an ginn op Enter. Sou, allerdéngs well ech elo d'Spill schonn eng Kéier gespillt hu komme mer hei eraus. Normal wann een ufänkt mat spillen, dann komme mer wou anescht eraus. Da komme mer nämlech direkt op der Insel eraus an jo kréie mer kleng Tipps ëmmer. Ech wollt hei nëmmen astellen, well dat ass elo bëssen net gutt agestallt. Also sinn ech bëssen net gewinnt. Okay, an dann soe mer zu him, dass. Dass mer doch wannechgelift op Level 1 starten wëllen, well hei kënne mer wielen ob mer op 4 oder op 7 wëllen, well wéi gesot ech hunn schonn eng Kéier gespillt an et ass bei der éischter Kéier nämlech anescht, da starte mer nämlech hei an do am Hannergrond gesi mer en Draach. Sou. Ok, da soe mer hier, dass dat alles emol en Dram war an dass mer op Corto starten. Richteg. Sou. You find yourself waking on a shore of flotsam. Ok, da si mer hei Memories of ukomm. a large white Moment, ech dragon muss kuerz striking eppes your ship siche come goen. flooding back. Ah, you're awake! Oi, you ain't undead, are you? Can you move? Sou, domat wier ech erëm hei. Entschëllegt, ech misst kuerz just op d'Auer siche goen, well soss weess ech net, wou mer dru sinn. Ok, ma mir si lo hei zu Cortos Can you ukomm talk? an Speak to me! do ass e klengen Halfling, deen eppes vun eis wëll. An wéi mer gesinn, ass d'Schëff zimmlech kleng Holz mëttlerweil. Da schwätze mer mol mat deem. An mir sinn vun engem Draach ugegraff ginn. Da kënne mer d'Story och skippen, mee well dir et sidd, maan ech dat net an maache fir iech den Tutorial. Wat dat hei esou alles kënnt dir iech duerchliesen wann der wëllt. Geet halt dorëms fir, jo wéi bass de, wat mëss du hei? If what the Follow me. halfling said was An true, him no one but nozelafen. you made it to the island The alive. camp's up here. It may be worth following this road. Follow me. For now. Sou. Yay, do si mer am Camp. Okay. Here we are. So you want a weapon or not? Na sécher wëlle mir eng Waff. Zack. Oh, Koffermënzen. Okay, Geld ass ëmmer gutt. Okay, wat huele mer dann? Ah, well mer gutt sinn, huele mer eng Heavy Go Mace, ahead, give it a few wat swings. als Kleriker gutt passt. An dann Muss man déi am Inventar ausrüsten. So, also nach As you puer take extra hold of the Saachen. weapon, feeling its balance, you can't help but notice this Jeets has more he wants to say. So, das praktisch alles. So, puer Saache sammelen. Und da schwätze mer erëm mat him. Ah, An dann gi mer mol gewuer, dass mer him nach iergdi mussen hëllefen. Bon, enfin, klengt Tutorial. Jo, mat M kënne mer d'Map kucken, déi elo bëssen schlecht gemaach ass, well se am Wee steet. Dat ass net weider schlëmm. Vläicht kréie mer dat hei jo geréckelt. Normalerweis kréie mer dat och geréckelt. Ech ginn emol heihinner. Voilà, zack. Äh, nee, dat ass schlecht. Moment. Net gleich. So. So, voilà. Eis Map hu mer an da wësse mer, wou mer hi mussen. Selimus is in the grotto. Aha. I shall show you the way. Hei kritt en anscheinend, ähm, wann een absolut äh, guer net weess, wou een hi muss, dann kritt een souguer de Wee vun him nach gewisen. Da lafe mer fir d'Heilbronn. This is all from dragon-wrecked ships, like yours. Ja gutt, dat geet hei elo schon eng aner Astellung. Sou, an da Here si we mer are. hei. Go inside and speak with Selimus. I'll wait here for Jeets. Ok, du waarts op den Jeets an ech ginn eran. Merci. An dann gi mer eran. An dat ass praktesch schonn, dat zielt schonn zu eiser éischter Quest souzesoen. An dat ass Solo Play Difficulty. Sou. Kuerz eppes Is drénken. this Selimus, the cleric you were sent to find? Bah, Who in ech Khyber are you? schätze schonn, dass dat Selimus ass, well et steet iwwert him. Hallo. Sou. An da soen ech him, dass. wien ech sinn an firwat hatt hei an deem Cave, an där Grott ass iwwerhaat. An de Joaquin kënne mer froen, jo mir kënnen hatt halt vill Saache froen, wat wat ass an esou weider. Mee mir soen, dass mer bereet sinn an First, dass mer I shall viru ginn. surround us with a protection spell. Her spell temporarily prevents you from dying, Oh, though you can mir still sinn suffer onstierflech. injuries. Dat ass ganz This schéin. effect will wear off when you leave these caves. War gutt, am Moment gi mir jo net Now, raus. let's be about it. Ok, da gi mer mol virun. A mir sinn nach ëmmer a Lompe gekleet a mussen hallef plakeg hei duerch déi Grott A gate? wandern. There must be a way to open it. Try up that ladder. Ok. I'll remain here and bash any Sahuagin trying to sneak out. Ech froe mech just ëmmer firwat déi Hëllef vun iergendwelche Gestrandete brauchen, mee et ass jo egal, et ass net sou wëll. Ass eng Glack, dat kënne mer net, nee, kënne mer näischt man. An mir mussen hei erofsprangen, oh mäi Gott. Da sprang mer hei erof. You hear the Ach, shuffling zwee and Schued. wheezing of some creature coming from the corridor ahead. Oh, an da kréie mer gesot, wie mer ugräifen. An dohanner ass effektiv esou e Véi. An dat einfach lo mol wech ze knëppelen, wat The gutt gaangen corroded ass. lever at the rear of this corridor most likely controls the gate where the cleric, Selimus, is waiting. Gutt, zéi mer en Hiewel, da kënnt hatt eran. Good job, but no time to An déi dawdle. aner sinn och schonn do. Jo, keng We Zäit fir come to assist you. Onward to glory. Selimus isn't too honked at me. Thanks for putting in the good word. Maja. Don't you worry, Selimus. I'm here to watch your behind now. The evil aura is oppressive. Sahuagin are behind this door. I'll take point. Talbron, cover me with your spells. Jeets, kill anything that tries to flank us. You, open the door. Domat ass d'Rolleverdeelung zimmlech kloer. Iergendwéi passen ech nach net esou richteg an déi Grupp. Charge! An jo. What, it's Ähm. empty? Oi, where's the bloody Sahuagin? Look, the door closed behind us. It would be logical to assume. An do uewe sinn se alleguer a waarde schonn nëmmen drop, dass mer eralafen kommen. An ech si matzen am Getümmel a probéiere mäi Bescht. Ach, zwee. Ah. There are more of them up there. Stay So. alert. Gutt, dass mer net stierwe kënnen. For the flame! An et schéint sou, wéi wann se sech net sonnerlech fir eis interesséieren, wat zu eisem Virdeel ass. Hoppla. Ja. Sahuagin wretches, are Sinn you scared of me? Come alleguer down relativ and gutt fight. rieden, well se selwer gutt Saachen hunn an net iergendwelch The Lompen righteous smite un you! an e Knëppel an der Hand. Such is the fate of evil. Now, let's find a way out of here. Bah, schätze mol déi hein Dier. Can't pick this. Anyone see a key? Curious. I just stepped on something. A latch? Good work! I see a key down there. Who's up for a swim? Jo. Hydrophobia mean anything to you? Hydrophobia. Maja, ähm, ech kéint elo waarden, bis einfach guer keen draspréngt an de Schlëssel siche goen. Oder ech sprang elo einfach dran, wat och meng Aufgab ass am Endeffekt, an huelen de Schlëssel. You grab the silver key. Time to swim for the surface. Da hu mer déi Aufgab och mol geléist, déi Dier erëm opzemaachen. I knew you'd come in handy. This way. Dann sperren ech déi op. Zack. Wat giff der bloss ouni mech maachen, he? I'm weary. Let's take a moment to rest. Ha! I still got plenty of stamina. I Wow. can go all night long. Why don't you scout ahead then? Just don't get yourself in trouble. Now you're talking. I'll take a little peep. An hei kënne mer da raschten. Domat regeneréiere mer eist Liewen, eis Spell Points, dat ass dee blo Balken, a kënnen dobäi nach nei Zauberspréch wielen. Sou, mee mir brauche lo keng Rascht ze maachen. Mir gi lo mol kucken, wat hei den Crikey! Dieb mécht. Oh, an den Dieb huet eng Fal fonnt. Dat ass jo flott. Ech hoffen mol, déi kanns de entschäerfen, Kolleg, well. Ha! It was no match for yours truly. You can open the door now. Ok, tiptop. Du hues domat de Wee fräi gemaach. An déi aner sinn anscheinend och scho erëm erausgerollt a leeft mol einfach virun. You two having fun? It's time for us to go. Ja, ja, ass jo gutt. Ma war The jo High hei. Priestess should be up ahead. The onus for much suffering rests squarely upon her slimy, webbed hands. Ok. There Wat she leeft lo? is, Allez hopp. performing some kind of profane blood magic. I will open the door. Prepare yourself. Ready? Go! Jo, ech lafe sécher net vir, also. Oh, relativ vill Schued. Nee, Mund gepackt. According to our employer, there's a secret passage around here somewhere leading to Korthos. You boys look for it. I must cleanse the profane energies around the shrine. Let Salimus do her thing. You and I'll take care of the important stuff. The treasure. Ja, domat sinn ech ganz d'accord. Du stees just an der Këscht iergendwéi. Mee et ass net schlëmm. Ech man se einfach mol op a kucken, wat mer dra fannen. Oh. Oh, dat ass elo net wierklech, sinn elo net wierklech esou gutt Saachen. Mee bon, besser wéi näischt. Am Moment hu mer souwisou nëmmen schlecht Saachen, wéi dat heien. Starter Racks, well déi brauch keen. Sou, endlech kréie mer mol eng Rüstung an e Schëld. Und da elo bëssen, wéi sinn déi ausgerüstet? Oh, wonnerbar. An e Schëld hu mer och nach gläich. My rogue senses are tingling. There's something fishy in this room. Try searching around. Oh, iergendeppes ass fishy. You feel a stiff draft from somewhere in this room. Perhaps the hidden passage to the village is in here. Sou, an an deem Fall kommen eis Skills zum Asaz. An mir ginn einfach mol sichen, ob mer eppes fannen. Found An the secret tatsächlech. passage? Go on, open it then. Tipptopp. Brilliant! Tidy lasses and pints up the wazoo! Here I come! We're almost done here. The way out is up ahead. But first, I want to reward you for your assistance. Ah. Please come speak with me. Tipptopp. Mir kréien awer nach eppes, well mer hinnen gehollef hunn. Dat ass sou wonnerschéin. An mir kréien eng, kënne mer eng besser Waff wielen. Mir kënne mer eng Saach auswielen. An ech kucken esou, well mer souwisou déi Heavy Mace hunn. Obwuel mir kënnen Amber Longsword huelen, dat geet och nach. Well mer souwisou eis Gottheet hunn an do kréie mer nach eng Kéier plus eent op d'Treffen mat deem. Also dat wier dann de beschte Choix. Wann ech gelift, jo. An da si mer gläich Level gestigen, oder? Jo, wierklech? Nee, ech mengen mer hunn nëmmen e Skillpunkt, also e Punkt hei bäikrut. Mee et ass egal. Mat als Waff rüste mer déi aus. Voilà. An da gi mer hei weider. An da si mer tatsächlech. Stepping out of the grotto, you find yourself in Korthos village. The Sahuagin have threatened this place for generations. Judging from how it looks now, the Sahuagin are winning. However, some hopeful souls still hold out for help to arrive. Tiptop, da si mer hei elo a Cortes Village an hei stousse mer dann op eis éischt richteg Aufgaben, denken ech emol. Oder weess ech. An drops hin géif ech mol soen, maache mer hei mol e kleng, eng kleng Paus an soen iech villmools Merci fir nokucken an ech hoffen mir begéinen eis nächst Kéier. Allez, ciao ciao.